Pocong kecil ini kesasar ke kutub utara. Dia kedinginan, bukan kepalang. Banyak penguin memperhatikannya. Para penguin itu heran. Kok bisa pocong itu nyasar ke sini? Pocong kecil itu bisa membiku kedinginan. Sudah seharian, dia menahan dinginnya suhu beku. Beruntung datang seorang pemuda tampan yang iba pada pocong kecil itu. Lalu mengajak pocong kecil itu tinggal di rumahnya yang hangat.